السلام عليكم متابعين شان الفيا اكاديمي. في فيديو جديد ما تنساوش باش تعملوا ابوني للشان يوتيوب نتاعنا الفيا اكاديمي، وتزوروا الموقع نتاعنا elvia-academy.com. تلقاو فيه عدة تراخيص وتمارين بالاصلاح في عدة مواد تعاونكم للمراجعه. اليوم فيديو جديد الموجه للتروازيام سيونس اكسبيريمونتال اللي هو لو ميليو انتيريور اي سي كاركتيرستيك. دونك باش نحاولوا نفهم مع بعضنا ايش معناها الميليو انتيريور، وشنو هما الخصائص نتاعو، وشنو هو الدور نتاعو في جسم الانسان. دونك باش نبدا بيتيت problématique. Donc les cellules n'ont le plus souvent aucun contact avec le milieu extérieur dont elles dépendent. Donc il existe donc un intermédiaire entre le milieu extérieur et les cellules. Donc هنا فما ميليو آخر ما بين الميليو الخارجي والخلايا اللي هو نسميه لو ميليو انتيريور، الوسط الداخلي. قريتوه قبل معناها en 9e année. Donc quels sont les compartiments liquidiens de l'organisme? Quelle est la composition du milieu intérieur? شنو مكوناته؟ Quelles sont les constantes biologiques du milieu intérieur؟ Donc الخصائص متاعو. دونك باش نبدا بالبارتي الاولانيه اللي هي باش نفسروا الكompartiment liquidien de l'organisme. Donc le corps humain est composé à plus de 60 d'eau, pardon. Donc cette eau est répartie dans deux grands types de compartiments liquidiens. Le compartiment intracellulaire اللي فيها الماء l'eau de cytosol اللي هو الفوليوم تاعو presque 28 litres. والcompartiment extracellulaire اللي هي خارج الخلايا اللي فيها معناها لو دو بلازما اللي presque 3 litres. Donc aussi de la lymphe interstitielle اللي هو presque 10 litres et de la lymphe canalisée اللي هو donc presque 3 litres. Donc le plasma et la lymphe canalisée sont des liquides circulants dans les vaisseaux. Dans les vaisseaux, donc des échanges constants ont lieu entre ces différents compartiments. Donc un organisme unicellulaire est en contact direct avec le milieu extérieur, donc le milieu de culture par exemple. Donc alors que c'est chez les êtres pluricellulaires, toutes les cellules ne sont pas en contact avec le milieu extérieur. Donc على خاطرهم يبداو عدة خلايا ولاصقين بعضهم، هذيك علاش ما يبداوش en contact مع الميليو extérieur. Donc les cellules constituant le compartiment intracellulaire font leur échange avec le milieu extérieur par l'intermédiaire du sang et de la lymphe. Donc اللي هو liquide formé par le plasma et des leucocytes فيه معناها type من الجلوبule blanc. Donc ces deux liquides اللي هما sang lymphe ou baignent les cellules constituent ce que Claude Berner appelait le milieu intérieur, donc ce qui correspond au compartiment extracellulaire. Il est nécessaire d'indiquer que le sang circule dans un système clos de vaisseaux sanguins. Bien sûr, الدم معناها circule dans les vaisseaux ويعمل عبارة دورة مسكرة. باش نزيدو نفهمو أكثر الميليو انتيريور والكومبوزيسيون نتاعو بالضبط شنو هو دور كل حاجه. دونك لهنا كيما قاعدين نشوفوا في التصويره، le milieu intérieur c'est un milieu nourricier des cellules dans lequel elles puissent les nutriments et y rejettent leurs déchets métaboliques au sens large. Donc le milieu intérieur comprend tous les liquides de compartiments extracellulaires au sens donc au sens strict. Le milieu intérieur représente uniquement la lymphe interstitielle. Donc le milieu intérieur au sens large est un lieu où se déroulent les échanges perpétuels afin d'assurer son équilibre dynamique. Donc هنا الدور الغالي نتاع الميليو انتيريور هو شنو باش يوفر؟ c'est un سائل هو باش يوفر التغذية للخلايا اللي هي شنو باش يهز كيما ليزيشونج غازوز كيما ثاني اكسيد الكربون والاكسجين، والا اون بلوس باش يهز الفيتامينات والماء والاملاح المعدنيه لي نوتريمون باش يغذي الخلايا باش تنجم assurer le bon fonctionnement des organes. Donc
باش نشوفوا دور كل معناها constituant du milieu intérieur. Donc باش نبداو بالبلازما. Donc le plasma est lymphe canalisée. Donc le plasma contient essentiellement de l'eau, elle est presque 90%, où se trouvent dessus des molécules et autres ions appelés solutés. Ces solutés sont des nutriments qui ont l'acide aminé ou le glucose, etc. et des gaz qui ont l'oxygène ou oxyde de carbone, CO2, des hormones qui ont l'insuline, qui ont le glucagon, etc. des anticorps, des ions minéraux, des autres protéines dont l'albumine, et etc. معناها plusieurs nutriments اللي هي عندها دور كبير باش تغذي الخلايا pour assurer le bon fonctionnement كما قلت لكم. Donc, بالنسبة la lymphe interstitielle, donc c'est un liquide qui occupe les espaces intercellulaires. Elle se forme à partir du plasma sanguin par filtration à travers la paroi des capillaires sanguins sous l'influence de la pression sanguine. Donc la lymphe interstitielle a donc une composition voisine de celle du plasma. Donc la filtration empêche les macromolécules comme les protéines de passer à travers la paroi des capillaires sanguins. Donc la lymphe interstitielle est donc moins riche en protéines que le plasma. يعني ما فيهوش برشا les protéines par rapport au plasma. البلازما فيها أكثر معناها تنقل les nutriments تنقل les sels minéraux أكثر من la lymphe interstitielle. بالنسبة للليمف canalisée, donc appelée lymphe vasculaire, علاش على خاطر la lymphe canalisée circule dans les vaisseaux lymphatiques, donc مش كيما lymphe interstitielle اللي هو entre les cellules. Ces derniers ramènent la lymphe dans la circulation sanguine au niveau de la veine sous-calvière gauche. Donc la lymphe canalisée s'enrichit en lymphocytes car elle draine tous les ganglions lymphatiques. Donc la composition de la lymphe canalisée est essentiellement des lymphocytes, les globules blancs. Quelques propriétés remarquables du milieu intérieur. Donc le milieu intérieur se caractérise par une composition physico-chimique relativement constante, malgré les variations perpétuelles qu'il subit liées au fonctionnement des cellules. Donc cette propriété d'équilibre dynamique traduisant un état de stabilité apparente appelé l'homéostasie. Donc toute modification d'un paramètre qui met la glycémie, la pression artérielle, donc du milieu intérieur, introduit la mise en place d'un système de régulation. Donc الدور متاعو انه هو يوفر معناها الرégulation qui permettent la correction de ce paramètre vers une valeur optimale. Donc ce système comporte notamment un capteur sensible aux variations de paramètres physiologiques, des messagers chimiques, hormones ou un influx nerveux de nature électrique contrôlant des organes effecteurs dont les cellules cibles permettront la correction de ce même paramètre. Donc le but quelques propriétés de milieu intérieur انه هو بحكم معناها باش ينقل مغذيات غازيه والا معناها كيما الاكل وكيما برشا حاجات اخرين. دونك فما دي بارامتر باغ اكزومبل الجليسيمي السكر والا البريسيون ارتيريال باش يصير ايبو ولا ايبر. دونك يحاول هو باش يوفر حاجات دي ماكرو موليكول والا معناها كيما قلت لكم انا الليمف كاناليزي اللي هو باش يوفر لي ليمفوسيت اللي هو تيب دي جلوبول بلان اللي هي زاده عندها دور كبير باش تحمي لي زورغان هذوك معناها pour assurer le bon fonctionnement des organes quelle que soit sa nature. ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا في فيديو اليوم الدرس اليوم وان شاء الله معناها استنوني في فيديو جديد. ميرسي بور فوتر اتونسيون. اذا كان عندكم اقتراحات والا دروس تحبوا نحضروهم ان شاء الله
تخليونا كومنتير والا ابعثوا ميساج للباج. دونك ما تنساوش تزوروا الباج نتاعنا والا السيت نتاعنا للviaacademy.com اللي متوفر فيه عدة تلاخيص وعدة دروس. لي ماتيير موجودين فرونسي انجلي مات سيونس فيزيك تكنيك اي انفورماتيك. دونك تنجموا تخليونا ميساج ومرحبا بكم. استنوني في فيديو جديد.